Renungan Harian HKBP Rabu 26 April 2020. Yesus ale-aleku. Turpuk Sadarion Yohanes 15 ayat 15. Dang huguar behamu anak somang, ay dang dibuto anak somang nani hula ni indukna. Ale-ale dohamu udok, ay nunga hupabotohon tuhamu saluhutna, nahubege sian damang. Yesus ale-aleku. Adong do pandohan na mandok, 1000 teman terlalu sedikit, tetapi seorang musuh terlalu banyak. Lapatanna, sailomo doroha, mololam godang dongan dohot ale-ale. Jala molo adong sahalak pemusuh, sahirana godang ni hilala. Somalna, molo nama ale-ale, saya masih holdo pajupang makata-hatai. Sapak hilalaan, jala saya masih urupan. Molo adong nahurang, saya masih pasingotan do molo akan nama ale-ale. Alana molo nama ale-ale dang lomorohana ale-alena madabuh tu bagasan dosa. Di bagasan turpukon, di guar Yesus do aka sisianna gabe ale-alena. Laos tu hita do nuaing hatani Jesuson, nama jo hita gabe ale-alena. Di guari Yesus do hita ale-ale, ala naung di pabotohon tu hita sude hatani debata. Takas do di paadar Yesus parasingan ni aka ale-alena dohot anak somang. Ay molo anak somang, dang di pabuaw tuanna, manang aha na binoto ni tuanna, ala dang rikot di tuanay asa diboto anak somangi rahasiana. Suang songoni nang hita, nunga gabi ale-alena hita dibahen, nunga di pabotohon tu hita arta hangoluan. Dang di halomohon Yesus hita madabu tu bagasan dosa, dohot hamatean, ubahen na di pabotohon tu hita dalan hanguluani, asa di hita haluani, di pangungkapan 2 ayat 10. Atong, say bahen ma Yesus ale-alem, laho madalani ari-ari ningolu. Amin. Sian buku si jahawan si gadop ari di HKBP, buku pajo nakamuma tu debata.